Ohin sarani barak mak nadodon sai husi uma mai hodi hein prezensa Sua Santidade Papa Francisco nian ne'ebé mak sei prezide misa iha oras tuku 4 nia laran. Tanba ne'e sarani sira ho entuziazmu hodi atu akompaña misa ne'ebé mak sei realiza iha oras ne'ebé mak determina ona. Di'ak, ida-ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming. Obrigadu. Di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ita akompaña daudaun katak sarani sira komesa iha tuku 5 dadeer madrugada de'it. Sira komesa hadeer mai hodi para ba nadodon mai iha Tasi Tolu hodi tuir misa ne'ebé mak sei prezide direta husi ita-nia Papa Francisco iha tuku 4, iha oras tuku 4 lorokraik. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun ne'ebé mak ami relata ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak sarani rihun ba rihun hodi ho entuziazmu hodi mai partisipa iha misa Tasi Tolu. Ida-ne'e la'ós de'it husi munisípiu maibé ne'e sarani tomak husi munisípiu 13, inklui Oekusi RAEOA Ambeno. Antes de sai husi uma, sarani sira prepara kedas ida-idak nia matabixu no hahán meiudia nian hodi prepara ba orsida nian. Di'ak, ida-ne'e mak informa katak husi ne'e, husi ekipa voluntáriu sira, eskuteiru sira, seguransa mós asegura maka'as ba sarani sira. Di'ak, atu informa tan ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak ita-nia sarani sira husi 13 munisípiu RAEOA Oekusi Ambeno ne'e mak nadodon husi kedas tuku 5 dadeer-saan madrugada mai to'o agora. Sarani sira la baruk atu la'o wainhira hein ita-nia Sua Santidade Papa Francisco nia prezensa iha Tasi Tolu ne'ebé mak sei prezide direta misa iha Tasi Tolu iha oras ne'ebé mak determina ona. Di'ak, tuir informasaun ne'ebé ita haree mak sarani sira antes sai husi uma sira lori kedas ho sira-nia bee, hahán, no mós kadeira tuur nian atu nune'e prepara ba orsida misa nian. Iha ne'e ita haree katak iha estrada Tasi-Tolu nian nakonu ho sarani sira-nia prezensa. Ne'ebé nadodon dezde iha tuku 5 madrugada to'o mai agora. Ita hatene katak misa iha tuku 4, maibé sarani sira ho entuziazmu hodi hein kedas iha tuku 6 madrugada mai to'o iha agora. Dala ida tan atu informa ba haree-na'in sira katak ita-nia kámera goyang-goyang uitoan tanba ha'u rasik la uza tripod, kaer uza liman de'it. Deskulpa. Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ita haree katak sarani sira balu komesa nadodon iha tuku 4, tuku 5 madrugada to'o mai iha oras ne'e agora. Di'ak maluk sira, ida-ne'e la'ós de'it mákina ne'e de'it ona, maibé sarani balu sei nadodon sai husi sira-nia hela fatin. No balu sei tuir ida-ne'e hanesan sarani sira ne'ebé mak nadodon husi tuku 5 madrugada foin mak to'o iha Tasi-Tolu. No sira seluk sei sai hela husi sira-nia hela fatin, sei prosesu halo viajen mai. Bom, maluk haree-na'in sira, ita atu informa tan dala ida katak sarani sira sai husi sira-nia uma, sira lori kedas ho sira-nia kadeira, sira-nia hahán, hahán ne'ebé sira prepara ba meiudia nian, no mós payung, no sira tau kedas sira-nia pasta hodi halo viajen mai. Ida-ne'e parte husi seguransa sira-ne'e, husi parte F-FDTL nian. Sarani sira tenke mai konsentra hotu iha portaun entrada ne'ebé mak tau ona ho kritéria katak portaun ho marka A, B ho C ba sarani sira. Katak ba sarani sira husi munisípiu, tantu munisípiu 13 ne'e sei fahe no balu ba iha portaun A nian, balu ba iha portaun B, no balu ba iha portaun C. Ita hatene katak ba portaun C nian ba sarani sira ne'ebé mak foin daudauk la rejistu iha forum. Ne'e haree katak sarani sira sai husi uma sira lori ho sira-nia bee, kadeira, no mós hahán merenda balu. Ita prepara ba orsida ne'e. Ne'e ita haree katak sarani balu iha ona iha Tasi Tolu, iha parte misa nian iha rede laran, balu tama ona iha laran. Ne'e ita haree direta katak sarani balu halo hela prosesu rejistrasaun. Sarani sira ne'ebé iha laran ne'e, ita hatene katak ne'e paling sira sai husi uma iha tuku 4 madrugada sira-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé ita haree mak sarani balu komesa halo ona prosesu rejistrasaun hodi tama ba iha laran. Iha ne'e ita hatene katak sarani sira-ne'e sai husi uma paling iha tuku 4 madrugada sira-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé ita hatene katak ida-ne'e sarani sira-ne'e ami sai hamutuk husi uma iha tuku 5 madrugada. Iha ne'e atu informa tan katak ida-ne'e parte husi sarani Dili nian mak iha ne'e. No parte Baucau sira-nian iha sorin. Tama tenke tuir kada munisípiu. Portaun A nian ba munisípiu Dili, Baucau nian ba iha munisípiu B. Baucau nian ba iha parte B nian. Deskulpa karik ko'alia sala. Iha ne'e ita haree katak sarani barak mak mai partisipa iha misa ne'ebé mak sei prezide direta husi ita-nia Papa Francisco iha oras tuku 4 lorokraik. Hodi nune'e sarani sira madrugada de'it sira komesa sai husi uma hodi hein prezensa ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak sei to'o iha oras ne'ebé mak determina ona hodi prezide misa refere. Informa ita-boot sira katak ne'e sarani sira ne'ebé to'o uluk, balu sei tuur iha liur hodi hein prosesu rejistrasaun tuir kada munisípiu ne'ebé mak determina ona. Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. Katak sarani sira komesa hein prosesu rejistrasaun hodi tama ba iha laran. Di'ak ba maluk rona-na'in sira, ida-ne'e mak sarani sira ne'ebé mak nadodon mai iha dadeer-saan madrugada. Ba sarani sira ne'ebé mak seidauk sai husi uma, atu informa ita-boot sira katak sei di'ak liu sai agora duké mai hein. Ida-ne'e sarani sira ne'ebé mak sai husi uma iha tuku 5 ou tuku 4 madrugada, maibé to'o agora sira sei prosesa hela. Hodi hein prosesu rejistrasaun nian. Ida-ne'e ita-nia sarani sira husi munisípiu, kada munisípiu ne'ebé mak konsentra hotu iha Tasi Tolu. Ne'e kian ita haree katak sarani barak mak hubur ona iha portaun hodi hein prosesu rejistrasaun ba kada sarani no kada munisípiu. Com licença. Di'ak ba maluk haree-na'in sira, ne'e mak ita haree situasaun agora daudaun katak sarani sira komesa hubur ona iha portaun entrada hodi halo prosesu rejistrasaun ba kada munisípiu nian. Sorry, sorry, deskulpa. Licença, liu de'it. Di'ak ba maluk sira, ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira dadeer de'it, sarani sira komesa hubur ona iha portaun entrada hodi halo prosesu rejistrasaun ba kada munisípiu. Maibé sarani la'ós mak ida-ne'e de'it, maibé sarani balu komesa naroron sai husi ona uma mai iha fatin ne'ebé mak determina ona. Ida-ne'e situasaun agora ne'ebé ita akompaña iha portaun entrada nian, iha prosesu rejistrasaun ba kada sarani. Maske sarani sira sai husi uma iha tuku 5 ou tuku 4 madrugada, maibé sira mai sira sei hein nafatin iha portaun oin hodi hein prosesu rejistrasaun nian ba kada sarani. Bele ko'alia. Bele ko'alia, bele, ya. Esperansa sira. Maluk sira, ida-ne'e mak entaun ita akompaña katak sarani sira komesa hein hela prosesu rejistrasaun hodi tama ba iha laran hodi orsida akompaña misa ne'ebé prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Di'ak ba maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami espalla ba ita-boot sira katak keta haluha atu akompaña nafatin etapa tuirmai. Ami sei fahe tan informasaun tuirmai no keta haluha atu hadook an nafatin husi ami-nia kanál YouTube Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u Novai Magno ne'ebé mak agora daudaun iha ona Tasi Tolu no atu informa ita-boot sira katak ami sei hasees an husi ita-boot sira-nia sorin no ita sei kontinua fali iha parte orsida nian.